Чӑваш Енре пӗрремӗш пост проект пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн шкул ачисем Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗнчи Ҫар мухтавӗн палӑкӗ умӗнче тата Куславкка районӗнчи Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене халалланӑ Астӑвӑм комплексӗнче хурал тӑраҫҫӗ. Ҫак сумлӑ та яваплӑ ӗҫе вунтӑватӑ ҫултан пуҫласа вунсакӑр ҫулчченхи чи маттур та пултаруллӑ ҫамрӑксене кӑна явӑҫтараҫҫӗ. Пурте вӗсем лайӑх паллӑсемпе вӗренекенсем, тӗрлӗ конкурс-олимпиада ҫӗнтерӳҫисем. Палӑк умӗнче шкул ачисем кашни кун вунвиҫӗ сехетрен пуҫласа вунпилӗк сехетчен тӑраҫҫӗ. Йӗркелӳҫӗсем ҫак вӑхӑта тулта ҫутӑ пулнипе суйласа илнӗ. Ачасем ҫур сехет хуралта, унтан улшӑнаҫҫӗ. Марш! Проектпа килӗшӳллӗн шкулта вӗренекенсем хуралта кӗркуннепе ҫуркунне кӑна тӑраҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра ачасем каникулта пулаҫҫӗ. Сӑмах май, вӗсене валли тивӗҫлӗ майсем туса панӑ. Халӗ хӗллехи ҫи-пуҫпа ҫумӑр е юр ҫусан вӗсене шыв витмен тумпа тивӗҫтерӗҫ. Хӑйсен черетне вара ачасем ӑшӑ пӳлӗмре кӗтсе илеҫҫӗ. Йӗркелӳҫӗсен сӑмахӗпе ҫак проект ҫитӗнекен ӑрӑва яваплӑ пулма, Тӑван ҫӗршыва хисеплеме, юратма вӗрентет. Пуҫарӑва ашшӗ-амӑшӗ те ырласа йышӑннӑ. Ман ача кадет шкулӗнче вӗренет. Ӑна унта питӗ килӗшет. Мӗн ачаранах эпир ӑна хамӑрӑн тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентетпӗр. Хамӑрӑн ачасемпе питӗ мухтанатпӑр. Вӗсем пирӗн питӗ маттур. Ҫак проекта пирӗн ачасем хаваспах хутшӑнчӗҫ. Ман ача иккӗмӗш кун тӑрать. Йывӑррине каламасть. Килӗшет. Пур ачасене те килӗшет кунта тӑма. Сӑмах май, Куславкка районӗнчи Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тунисен паттӑрлӑхне халалланӑ палӑк умӗнче те шкул ачисем хурал тӑрӗҫ. Вӗренӳ министерстви ҫитӗнекен ӑрӑва патриотла воспитани парас тӗлӗшпе ытти районсенче те ҫак ырӑ ӗҫе йӗркелесе ярасшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Игорь Ульянов.